siis arstrakis. Ütles, et kui ma seksi ajal saan orgasmi, siis niimoodi on lihtsam rasestada. No sa saad ju orgasmi iga kord, kui me seksime. Ma tahan sulle midagi rääkida, aga mul on natuke piinlik. Ma mõtlesin, et ma võiks meie suhte uuele tasandile viima. See on nagu minu mingisugune fantaasia. Ma olen valmis proovima mida iganes. See on samamoodi nagu sul see varba lutsimine näiteks. Kas te rollimängudest olete midagi kuulnud? Vabandust, et nii kaua ootama pidi. Palun traditsiooniline seks blondiiniga. Mul on liinil helistaja, kes suhtleb viipekeeles ja mina olen tõlgiks teie kahe vahel. No mida sa veel tahaksid, et ma teeksin? Meil on siin väike tehniline rike. Palun jääge ootale. Ma pole siin kunagi varem nutmas näinud. Ei ole teile kahjuks väga häid uudiseid. Teate, ma olenki viimasel ajal väga aulakas tüdruk olnud. Teil on rüa. Rahvakeeli tripper.